Newsbreak! Sa headlines kan mga barata, sarong estudyante sinuntok na nataga pa sa kalaban kang barangay Peña Francia, Ciudad kang Naga. Siyam na barangay sa 7 banluan sa Camarines Sur, drug cleared na. 2 persona arestado sa illegal na droga sinpaltik na badil sa Ciudad kang Naga. Maora na panahon sa masunod na semana, inaasahan, sabi ni Mr. Typhoon Mike Padua. Uya mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Christine Reyes. Patrabaho sa Tresik Escalon na edipisyo sa Barangay Santa Cruz, Ciudad Naga. Daing nasubot mapupugulan alagad mga kaipuhan gibuhon para masyartong pusog ini asin harayo sa peligro isinugo na. Uyang sa kuyang report. Hanggang ngunyan, mainit pang pinag-uurulayan ang Tresik Escalon na edipisyo na nakatugdok sa Barangay Santa Cruz, Ciudad Naga. Madali ining mahiling hulita siya lang may pinakahalangkaw na edipisyo sa gabos na nakapalibot sa iya. Sa pakipag-ulay mi kay Engineer Almer Albo, acting head ka City Engineer's Office, sa iyang pinagsabi na nagkaurulay naman ang ibang head siya kad LGU Naga, asin ang may sadirikan building manungod sa mga parameters na pinaglatag ni Attorney Angel Ohastro ka City Legal Office. Sa estado ngunyan kan building, sinabi ni Engineer Albo na dain naman napupugulan ang pagpapadagos kan building hulita may order naman hali sa DPWH ning soil improvement ka nasabing edipisyo. Kaiba lang sa soil improvement iyo ang mga dapat gibuhon para mas mapakarahay pa ang daga asin kapasidad para makalikay sa anuman na disgrasya ang infrastruktura. Nagsik na po ba kami ng kay Attorney Ostro, may mga may pigset siya mga parameters. May mga opisina lang siyang pig-involved, bako lang kami. May mga opisina pang kabali diyan. Pag-monitor sa kapaghiling kang ang ano malay safety kang gabus Igo siyang may mga insurance na po isang pig set up, may pig sa recommendation niya, may inaapo na comprehensive na insurance para po digdi sa building kang milyente. Pero initially, nag-meeting na po kami kang last day, garo Martes po ito. Ay ano ngunyan, kang Lunes, kagaro naka-meeting na po kami kang owner kang building. Igwa po siyang, mga si Angel, si Attorney Angel, regarding po duman sa sa pag-implementar kang inipong building na kontrobersiya baga. Data naman po kaya mapugulan sin data may order na po si DPWS na i-proceed na si soil improvement. Nagrekomendar ang LGU Naga na ibalik na sana sa dating na eskalon ang building. Alagad day naman ini pinagtugot kan DPWH. Ngunyan, ang sayang pinagigibo ay ang pag-assess kan building urog na mahiling ang sitwasyon kaini. Magkakaigwa man ning kadikit na improvements sa taas kan building. Si recommendation po baga si Enot na ibalik duman sa dating 6-story. Garon na deny po yung kang DPWH. Ang ginay po kang DPWH, kung pwede mag-apply na lang ng amendatory. At the same time, i-reassess si struktura, si entire after na itong soil improvement na gigibuon. Diyan po kaya mapuon pag-assess kang building. Para mahiling kung talaga kung kaya pa o ano. Kaya nga sabi ko, otrong ko, may initial na pong based doon sa assessment katong pingko amin man na third party. May nahiling man kaming kadikit man lang na improvement doon sa taas kan. Hindi pong hali doon sa foundation, pataas po. Para sa Janan TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, ipinaliwalag ni Engineer Almer Albo ang factor of safety o sagkutsen ang kakusog asin pusog ang istruktura kan sarong building, lalo na kan building na ipinapatugdok ngunyan sa Barangay Santa Cruz. Pagkahandal man ang namamatayan kan mga naka-star harani sa nasabing edipisyo, urog na kung magkaigwanin makusog na linog. Base po, sa ngunyan kaya data panahiling si initially, ang pig-uurulayan talig si factor of safety. Si safety nga ni ang pig-uurulayan talig Si initially, si design kay itong initial na, si inot pong engineer, 3 ang factor of safety. Iyan pong factor of safety 3, alam ko na po nga niyan. Pero si
si pig-commission mo yung bagang engineer, structural engineer. Ang resulta kang after evaluation niya man, assessment, nasa 1.8. Kaya sabi mi nga ni ano daw kung ibalik tayo duman sa dating 3 para maging safe ang struktura. Pero masakit kaya yan maintindihan kang publiko, yan mga factor of safety. Meaning, kung ibabalik mo naman sa dati, mas maray. Kaya nga ni ang recommendation nyo po mag-introduce kayo itong soil improvement. Medyo may kantidad po yan, pero nasa ano man po yan, sa ano kang may sadir. Padagos sa mga bareta, sarong estudyante na mabakalang subot nin pagkakan sa may kalabaan kan Barangay Peña Francia, Ciudad Dinaga, na biktima nin pansusuntok asin pang tataga sa payo. Kung ano ang nangyari, aramunta sa report ni Cristina Valenzuela. Alas 3 ning hapon kasuudma kang magkaigwanin kariribukan sa kalabaan kang Barangay Peña Francia, Naga City, ang imbuelto mga minor de edad. Pinagsusuntok asin tinaga sa payo si alias Nonoy, 13 anyos na estudyante na taga Villa Karangahan, Barangay San Felipe, Ciudad ng Naga. Nasa luwas kang eskwelahan ang biktima para magbakal nin pagkakan. Istorya kan biktima. Ang nangyari po kaya, paluwas po kami. Tapos makakanpota kami kasi, tapos po sa isip mo. Mabalik na lang po, may practice na po kaya kami sa mape po. Ayun na po ito, tapos para ano na po kami. Nagdalagan na po kami dun Palawag sa NCF, tapos sinarangan po kami Palawag. Tapos sikibanan ko po, tinurulod ko na po Palawag, tapos ako nagdalagan po pabalik. Isa ro po kaya si Inot, sinuntok po kaya ako, kaya mahilagan po. Kasi pando po, nagtama na sa kula. Nagtiga na po kaya ako pagsuntok sa ko. Nabistuman kan biktima ang saro sa mga nagsuntok sa iya. Paliwanag kay ni, mayo man sindang atraso digdi. Basta po, dakol po ito. Hindi ko lang po talaga mabilang. Tapos may nabistado ka doon sa mga nagsuntok? Ayaw. Sige na po itong nakagreen na pants po kaya. Sige po yung kato-kato. Nagka-college po ito. Nabisado. Tapos tigngiritan po kapag buntol sa kuya. Ano dati suntok ka mo? Hindi ko po harap kung anong po kato. Naman po kami naman natraso. Hindi po harap tripang kami kung ano. Sa report kang Naga City Police Office, 2 sa minor de edad ang nagsapo nin tama sa lawas. Mantang ang tulong minor de edad na imbuelto sa insidenteng ini ang pinag-turnover na sa City Social Welfare and Development Office para sa magkakanigong disposisyon. Ang saro na nakadulag ang padagos pang hinahanap kang Naga City Police Office. Ang nangyari duman, nagkaigwan ng duwang nakulugan na resulta katong gulo. Then sa ngunyan naapod na ang mga magurang kaniyo and na-endorse na din ini sa DSWD para makaulay magkaigwaning itong mga aki pati ang mga magurang makaulay na din. Then sa ngunyan, ang aram ko kani is nag-uulay na ang both parents regarding duman sa nangyari. Si Tulo is nakuha, si Saro is dae. Kaya ngunyan, kino-coordinate mo ini sa kung taga sa iniyo para makaulay itong magurang kanina. Sa ngunyan, pinag-iimbestigaran pa kang PNP Naga kung ano sinaging motibo kan mga imbuelto digdi. Para sa Janahan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa kasumpay na bareta, matapos magsapo nin tama sa payo ang 13 anyos na estudyante, halat ngunyan kan pamilya kan biktima ang resulta kan investigasyon kan Naga City Police Office asin ang medical record kan sa iyang makuapo para maisangat na ang kaso laban sa mga imbuelto digdi. Sa ngunyan, day pa man nakakaulay ni Lolo Armando de Mesa ang magurang kan nagtaga asin ang nagsuntok sa iyang makuapo. Ang minor de edad na biktima ang nasa poder kan sa iyang lolo asin lola, hulit na nagtatrabaho sa ibang nasyon ang mga magurang kaini. Tigalat mi lang ang resulta ng kuyang kang pulis, papailan mi ng kaso. Tapos, yan, kung ipindihan, kung anong kuyan ta, ang ama kaya kang gusto talaga, pailan ng kaso ang nakadisgrasya sa makuwapo ko. Dahil ko lang po aram kung... Pero balak nito, sir, kaulayan? Dapat makaulay sin data. Mga minor de edad pa man. Pero dapat
makasuhan ta kung anong desisyon kang dapat disiplina mga araw kayan ta masakit ng para giribuhin da araw kayat. Ang mga magurang dapat ganun man indo mga aki dindo ta mga minor de edad pa yan. Nasa kuyang panindo yan, ang alaga dapat disiplinahon nindo. Sa saluyang pagbabalik, siyam na barangay sa Camarines Sur drug cleared na. Yan asin iba pang nangingerot na bareta. Digilang yan sa GNN TV 48 Naga. Tanga diri ko nababay na GNN TV 48 Naga. Kalma. Lumipat lang ang GNN TV 48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV 48 Naga, Bida ang Bicolano! The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up. We set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and market. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future. You leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Ano, morag ka? Limang padyak ang naka-impound ngunyan sa Solid Waste Management Office matapos madakop ang nagmamaneho kaini na may darang basura hali sa luwas Canaga asin pinagtatambak sa gilid kantinampo sa barangay Canaga. Susog kay Engineer Joel Martin, kaipuhan nindang makaulay ang may sadirikan padyak para paliwanagan na bawal ang siring na gibo asin igwanin magkakanigong penalidad basado sa ordinansa. Ang pag-apunin basura hali sa luwas Canaga ang bako naman bagong problema sa SWMO. Ang naka-impound pong padyak, sinagkadarakop mi po yan, na naghahakot kang basura, hali po sa luwas kang Naga, Palaog sa Naga. May ordinansa po, kita kayan, lingawan ko lang siya, 2019-089. Kung di po ako nagkakasala, ang primero pong penalty kayan, first offense, 2,000. The next offense is 3,000, for offense ang ikatulo. As in, cancellation na po, si permit kang padyak. Ini pong pig-cancel mi, pig ko ami, di po yan nakarestro. Pinapaapon ni po si may sadiri, tangani po na mapaliwanagan. As in, masabihan po siya na dahil niya pagparapagamit doon sa mga parapadyak na nagkukuha ng basura, pinaparakila si padyak, dinadara po sa loob kang Naga si mga basura. Balik sa unong ngunyan ang gigibuhon na declogging ka City Engineers Office Canaga matapos na masibot sinda sa pagtabang sa paghakot kan basurang natipon durante kan bagyong Uwana.
Inako ni OIC City Engineer Almer Albo na maski ang sa idang opisina may abala sa paglinig ng mga drainage na liwat na tahuban ng Dalnak matapos ang baha ni Bagyong Uwan. Parehas man po giraray, papasadahan may giraray, kadakol, silted na naman po yan, piglaog na naman yung si mga paralaog naman. Kaya mabalik na naman po sa one, imbis na si iba ko tang mga parte maabot na, dahil kami man may slippage man kami pagdiklag. So, totoo pa yan. Need sa giraray itong active participation ng barangay? Iyo po, oo. Basta kami po, sa ngunyan na suspend po kami ngunyan pagdiklaging nagtabang po kami ngunyan sa paglimpya kang si mga ragpa paligid sa sudad kang dagat, sa mga basura. Yan po dyan si mga tao nagkonsentra. Sobra ang paghihinayang ni Lola Helen Rulcan Zone 2 Barangay Balata, Ciudad Dinaga matapos mahabunan kasuod mga hapon miyentras na siya nagtuturog sa loob kan sa iyang sadit na harong na yaon sa gilid kan tinampo. Kinuakan day pabistadong sospek ang bag na may laog din manlain-lain na pitaka na igwang laman na ID, alahas asin kwarta na sa iya mansubot na pinagtatagama para sa iyang birthday sa masunod na bulan. Ang bag nakuha kasudma sa kanal asin ngunyan manaaga ang sarong wallet sa kataid na zona kan sa idang lugar. Ang insidenteng ini ang nai-report naman sa barangay asin sa Naga City Police Office. Kwarta, may alahas, may bracelet, may sa mga ID. Pagbuto ko saka ito. Pa lang ako sa kumili. Senior, saka ito pong igwa kong sa bangko na itong ITM. Turog po ako. Nag-inom po ako ng bulong na sa high blood. Pasaglaog na po din. Tapos po, naturog na ako. Dahil ako pong pagkamang bago nila. Saka ito pa po sa sa Queen, kinuha pa si Sarumbag. Kaya tulo ay pitaka. Tulo pa pong pitaka ang mayo. Pang ko po, to, pigtagama ko po niya na birthday, na pizza 5. 74 na po ako. Sa iba pang police report, sa pangingarot kan Naga City Police Office, City Police Drug Enforcement Unit asin Police Station 5, nadakop kasuod mang udto sa Zone 4 Barangay Triangulo, Ciudad Dinaga, ang duwang street-level individual na sina Ayas Emil asin Ayas Francis sa ginibong anti-illegal drug buy-bust operation. 11 pidasong pinagtutubod ng shabu ang nakumpiskar kon operatiba sa mga sospek. May duwang improvised shotgun asin 5 pidasong bala kaini ang nakumpiskar. Sigun sa tagapagtaram kan City Community Affairs and Development Unit na si Police Captain Daisy Angeles, illegal na droga lang subot ang nakaplanong bakalon kang operatiba sa sospek. Alagad kan mangyari ang operasyon, nahiling kan mga pulis na may badil ang mga sospek. Nakakulungon niyan sa Police Station 5 ang duwang sospek na naaresto na maatubang sa duwang magkasuway na kaso. Kahapon po nagkaigwa kitang another buy-bust operation na pigkandak ang City Intelligence Unit and Drug Enforcement Unit kang Naga City Police Office. So during the operation po, naka-arrestar po kita ng duwang suspect na small street level individual na ansaro po is taga Barangay Triangulo and ansaro is Barangay Balatas. So na-arrestar po ini sa Barangay Triangulo kan mga bandang alas 12:30 ng hapon. Nakonpiskar din po digdiyo aside duman sa nabakal sa inda, nakonpiskar digdiyo ang 11 sachet ning suspected shabu and another duwang improvised handgun. During sa briefing, ang pig bakal ta po digdiyo, binabakal is droga. So during the operation, nahiling in plain view. Oo, na may badil ining suspect. Okay. So kaya naka-confiscate kita ng another improvised. Mientras tanto, bihira man subot makakumpiskarad PNP nin vape na may liquid marijuana asin may dakol man giraray ang shabu sa edang nakukumpiskara sa mga anti-illegal drug buy-bust operation. Siniguro man ni Police Captain Daisy Angeles na higot nindang pinagmamonitor ang liquid marijuana para diin ini maglakop sa syudad.
ang Naga City Police Office po is padagos po din sa pagkandak ng anti-illegal drugs. Dakol na po kitang na-arrestar. Last month, tigo po kitang 19 operations sa pagkandak sa different police stations ng Naga City. Sa Naga City, mas dakol pa din po ang shabu na nakakonfiscata compared sa vape and marijuana. Sa vape po is kumbaga bago pa lang kaya baga itong na-discover. So, pero since may bagong discovery ka to, gusto pa din na igmo-monitor ini para din na maglakot pa. Sa iba pang bareta, 9 na barangay halis sa 7 banwaan sa Camarines Sur ang pinagdeklarang drug-cleared matapos ang ginibong deliberation kan pinagibong Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing Program sa pangyayot kan Philippine Drug Enforcement Agency. Ang 9 na barangay iyo ang Santa Teresita sa Bao, Camarines Sur, Poblacion 2 sa Del Gallego, Camarines Sur, Barangay San Antonio sa Minalaba, Camarines Sur, Barangay Hibago asin Gatbo sa Ocampo, Camarines Sur, Barangay Salogon asin Danlog, Barangay North Villazar sa Sipokot, asin Barangay Talhongon sa Tigaon, Camarines Sur. Padagos sa mga bareta, 63 na miyembro kan New People's Army asin sa idang mga taga-suporta ang nagsuko sa pinagbilog na Task Force Masbate kan 2nd asin 96 Infantry Battalion asin pinagpresentar kan nagtalikod na aldaw sa Barangay Campana, Uson, Masbate kung sa pinag-atindaran ini kan mga residentes asin lokal na opisyal kan nasabing probinsya. Kasabay man na pinagsuko kan mga ini ang 4 na high-powered firearms asin 8 low-powered firearms. 15 sa nagsuko ang regular na miyembro kan Kilusan, mantang ang 43 ang mga taga-suporta. Susugman ki Major General Aldwin Almase, Division Commander kan 9th Infantry Division Philippine Army, ang mas surrender ang tundag kan pinakusog na pagtatrabangan kan komunidad, kan lokal na gobyerno asin kan Philippine Army. Padagos sa mga bareta, amay na pinag-alerto ni Mr. Typhoon Mike Padua ang publiko sa posibleng mauran na kamugtakan kan panahon sa masunod na simana. Inihuli kan paabuton na low pressure area na pwedeng mabilog bilang tropical depression o tropical storm sa aldaw na Lunes asin Martes. Ini pwede subot magdara ng 50 mm hasta 100 mm na uran asin mag-agi sa Bicol region asin Visayas sa nasabing mga aldaw. Padagos sa mga bareta, anong na pamilya na biktima ng kasulo kan nakalihis na November 2 sa sitio sa Lunggigi, Barangay Cararayan, Ciudad Dinaga, ang pinagdarahan ng dagdag na tabang kan Peña Francia Caballeros Eagles Club Kasudma. Kabali sa narasibikan mga ini, iyong 10 kilo nin bagas, instant noodles, canned goods, sabon, toothpaste asin dakol pang iba. Pinagtawan man sinda nin 20 pidaso nin yero asin mga gamit sa kusina na mga katabang sa idang pagpuon. Ang Peña Francia Caballeros Eagles Club ang pinamamayuhan ni Architect Kevin Benjamin Tosok Marquez. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan Geran TV 48 Naga News ng Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow sa mayong official Facebook page, Geran TV 48 Naga. Padagos kaming mahatod ng mga baretang garantisadong na inyenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa mayong official YouTube channel, Geran TV 48 Naga. Para updated kita sa mga bareta asin istoryang Bidan Bicolano. Ako po si Kisin Reyes, asin ini ang Geran TV 48 Naga News At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASSO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department, changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit, Dito from concept to screenwriting.
From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. G ka na ba? Tiger today. Ano, morag ka?